припроводзона другого на месце казни. Гдысь он к нем тому скоро с голой разом с волосами запытано го, «Че бендиш яду? За ним тяло чонок по чонку бенди подано казни». Он зась отповедел ойчистом мову: «Не, для того он также с колеи зостал подданы катушам, як перше». Хвили, где отдавал остатнє тхнення, поведел: «Ти, збрудняжу, отбіраш нам то обецне життя. Круль свята єднак нас, хто же умірами за його права, скшесі і оживі до життя вічнего». Розкази видавали владі, переважно партійне, вищі щеблі. Що тим керувало? Знам те владзе, мялим з ними контакти і бліжче контакти. Мушу повідати, що не завжди на тих становісках були люди монжі. Радше то було жадко. Чилі жадний такий глемпший філософії якісь такі в тих діланнях. Ну, я особисті не упатрую, пруч єднего. Же Ленін кедись написав, що релігія, то радше то Маркс, і ще перед Леніном, опіум народу. Ну, а раз так, то їй треба б коженіть, треба, щоб побудувати комунізм, то треба створити варунки матеріальні, виховати нового чоловіка, а новий чоловік, то повинен бути чоловік вольний від релігії. Как-то один раз наш ученик. Певного разу наша научителька запитала на первшей лекции: кто ходзі до кościoła? Nie, najpierw zapytała, kto wierzy w Boga. Podniosło się do góry około 5 rąk. Potem zapytała, kto chodzi do kościoła. Zgłosiło się również 5 osób. Następnie, kto chodzi z wyboru. Podniosło się niewiele rąk. A kto jest zmuszany przez rodziców? Zgłosiła się jedna dziewczynka. Nauczycielka pytała dalej: ty sama nie chcesz chodzić do kościoła? Dziewczynka odpowiedziała nie. Kilka osób przed lekcjami, no, tak mówili, tak chłopcy tak rozmawiali, mówiliśmy o Bogu, tak jeden mówi, Bóg jest, a drugi mówi, że nie ma. І навчителька то услышала, і на лекціях вона зробила так, ну, дала кожному там поліс, ну, там, зешити, щоб написали, чи ходить до костіла, і чи Бог єст. Ну, я писала, що єст Бог, ходить до костіла. І одна особа, така дівчинка, повідомила, що Бога немає, він навчителька їй мові. От вона мові правда, що Бога нема, що він був, тільки він умер і не живе вже. Всі ми вірили в той рай на землі. І найбільше ми, молоді, які були піонерами, там, потім були комсомольцями. Так, і ми хотіли то збудувати, той комунізм, і ми вірили в його. Już od samego początku nie usiłowałam zmieniać ich przekonań. Po prostu mówiłam im, że to mój punkt widzenia, moja opinia. To opinia naukowców. Zadaniem uczniów było osądzić, czy to dobrze, czy źle.
То вот таким, так давалося, що якщо він вирощує, захоче бути віжонцем, то прошу дуже. Але матка любойцем моя, вона вже прошу панство. Ви помисьте. Він ходить до школи. В школі його навчителька учить так, а так. Чили в духу марксистовським, ну, не завжди то антирелігійним, але то не покриваще з науку релігії. Повинно було бути в духу антирелігійним, але я мушу бере на себе відповідальність, що я, може, дуже злого зробив, але повинен повідати, що маса научителів, передовсім походження польського, не виконувала ти. Ну, але стала маля, я стала так. Нікого я теж не хватала, нікому я і пізню ніч не мовила, я стала тільки так, бо ну, треба було стати. А ну, для чого? Для чого я стала? Стала для того, щоб так ж побачити, які діти, хто з дітей йде до костіла. Ну, то я бачила, що я мама робить, я знала, що я мама робить, я мусила встати, і щоб бачити, хто з дітей йде до костіла. Я ті родицю проводжу дітей до костіла. Ну і подшила, і тільки вже подшила, я ніч не робила. Ну, то я мусила, щоб бачити, щоб потім там повідати, хто йде, ну, а потім, напевно, якась розмова була б з тими дітьми. Ну, але я то того не робила, направду ж не робила. Не було права, що дітям невольно ходити до костюма. Не було то заборонено, нігде. А єднак то ще робила. І от їм всі це бачили. І прокуратор, і сенді. Але ну, така двуліцовість, то було, я мислю, норма. Ну, я боялась тебе. Балам ще директора. Мені почему-то тоже я боялась, що балам ще вже мені вижучить за школи. Балам ще, бо хотіла ще ще учити. Потім боялася, що виключить мене з школи. Там вечір був, особливо зима, коли то темно, то ніч не видить, то ж спокійно ходили. А літом, весну так, чи осінню, то забачили перфію, там, чи хто не йде, і так. Ну, просто так швидко-швидко прилітало до костіла. З праці виходила, на автобусі номер 1, їхала на віч, 4 кілометри від міста. І там, значить, з дітьми ще займувала. Приписувала катехізмовки по російським алфабетам, російським. Роздала дітям там, на вісі. Діти, значить, мають ще учити, щоб ще вивчили то все. Іначе кілька разів так поїхала, а потім кобіта приходить до костіла, в костілку мене спотика і повідає, прошу, вінці не приходить, бо міліціант повідав, хтось доніс, хтось тот, повідав, що якщо появиться, одразу до в'язня забіжа. Зараз слышимо стук до дві. І то так і нахальний. Постукає, знову таке стукання. Як ми спіжали, я до тилу, костіл був відвертий, у нас така брама, така кратами. Więc спіжала і познала того одного визнаньовця. Але зараз нараз знову слышу стук. Więc мовить діти, певні нас лап'ю. Вилазьте через лавку, і вони всі вискочили через лавку, щоб не було відочне. Вони могли вийти з лавки, тому що там окенко було в тих дверях з боку коло закристи. Одразу було б відочно, хто виходить. Więc вони вискочили через лавку. І ті діти скрилися по стороні костіла і скрилися на стопнях хору. Послышався скрип двері. Втім услышали ми скрипнення дверей. Jedna z matek dała znak, i siostra Ania kiwnęła głową, żebyśmy szybciej pobiegli i się schowali.
Było очень смешно. Byliśmy jednocześnie rozbawieni i wystraszeni. Ale szybko pobiegliśmy i zdążyliśmy się schować. Chociaż wydaje mi się, że było słychać nawet jakieś szelesty. Wstaliśmy, pobiegliśmy o tam i schowaliśmy się za schodkami. Potem wszedł mężczyzna, stało właśnie w tym miejscu na tych schodkach. Popatrzył, że nikogo nie ma i poszedł. Ja zostałam wydana przez studenta przed instytutem. On na nauczyciela się uczył. On mnie znał z widzenia i on dopilnował, bo tam, gdzie on chodził do sąsiadów, tam w tym domu mieszkała dziewczyna, do której on chodził jako do narzeczonej. A tam było dziecko, jakieś 6-letnie czy 7-letnie i powiedziała tak, do tego domu chodzi ciocia, pacierzy uczy. I on posłyszał to, i on dopilnował, kto to znaczy, i on jako komsomolec, on chciał, wielka zasługa mieć, znaczy od tego miasta, znaczy od zarządu miasta, że on znaczy wydał przestępca takiego. Gdy dzieci wszystkie zostali zebrane, oni postawili samochód blisko tego domu, na drodze, jak gdyby samochód zepsuł się i reparowali, a to byli wszystkie tam. Milicji. No i jak dzieci zeszli się wszystkie, okrążyli cały dom i zaczęli lapać. Dzieci zaczęli uciekać przez okna, kto pod łóżko chować się. Niektórych polapali. Po dzieciach jeszcze fikcyjnie strzelali. To było dla dzieci bardzo wielkie przeżycie. Popchnęła okno, otworzyła, dzieci raz przez okno zaczęli wyskakiwać. Zaczęli uciekać przez okno. Nie wiem tam ile, 7 czy 6 uciekło, a reszta przez sądek stali. Boję się znaczy tego, ale pójdę. Takie pierwsi chrześcijanie, jak szli do Chrystusa na pożarcie lwom, pójdę. A syn mój do mnie mama, u nich jest taki aparat. Jak wezmę klatkę piersiową w aparat i dech się zatrzyma, powiedz czego nie było, aby uwolnili. A my Romek. Na pożarcie wam nic ci się nie boję. Dorosli jesteście, masz tyle, nie pamiętam ile tam jemu lat było. Dorosli, wszystkie trochę dorosli jesteście, nie boję się, mogę dziś śmierć ponieść. Pójdę. Wszystkie dzieci już przebadane są na sądzie. Znaczy i ten chłopaczek 6-letni, ostatni, wezwany jest. Stawiałem jego na ławeczce przed. Bo sędzia go by nie widział. Sędzia pyta się, skąd ty tę ciociu znajesz? Skąd ty ta ciocia znasz? I wszystkie dzieci tak się pytały, wszystkie dzieci odpowiadały. Nasz pacierzy uczyła. A to dziecko 6-letnie zaczęło płakać. Płacze, bo nie wie co odpowiedzieć i boi się. Matka podchodzi do tego dziecka. Bierze na ręce i powiada tak. Za co wy kobiety męczycie? Za co wy kobiety męczycie? Jak przyszło do naszych dzieci 3 razy, to nasze dzieci przestały w pirotechnikum okno wybijać. Czy to prawda, że jeszcze niedawno nauczyciele stali przed kościołem i nie wpuszczali dzieci do środka? Nie powiedziałabym, że nie puszczaliśmy, ale oczywiście była swego rodzaju odtaka walka z religijnym światopoglądem. Wychowywaliśmy w duchu ateistycznym, ale o takim zjawisku, że właśnie nauczyciele nie wpuszczali do kościoła, o czymś takim nie wiem. Nie wszystko było gładko, chociaż do kościoła tam śledzić z jakimś, próbowano mnie naklonić, nigdy nie chodziłem. Jeśli coś pisałem, to po prostu z swego punktu widzenia lub to i lub inne coś nie przyjmuję. Ja byłam w kościele, tam u siebie na wsi, gdzie rodzice mieszkają i była jedna dziewczynka, tam
tej szkoły, gdzie ja pracuję. Ja jej nie widziałam, ale ona mnie widziała i później dla mnie mówili, że ona tak bała się, że mówiła: babciu, pójdziemy do domu, bo tam nasza nauczycielka stoi, nie chcą, żeby ona tam mnie zobaczyła. No. Był taki przykład. Można było, oczywiście, stanąć w pozycji i pracować jako robotnik fizyczny i tyle. Ale jeśli chciałem pracować, a chciałem pracować w instytucie na przykład, to musiałem o tym milczeć i tyle. No i milczałem. Jak i wszyscy, co pracowali nauczycielami, lekarzami i tak dalej, i tak dalej. Teraz oczywiście bardzo żałuję i bardzo się wstydzę tego, co mówiłam dzieciom. Żartując, naśmiewając się, próbowałam podważać boskie pochodzenie człowieka. Prawdopodobnie było to związane z tym, że rozwijałam się w radzieckim społeczeństwie. Zostałam ukształtowana przez radzieckie społeczeństwo. Określono mój kierunek rozwoju i poza te ramy najpewniej nie wychodziłam. Jednakże z wiekiem, gdy dorastałam, nabierałam doświadczenia, rozumu, jeśli tak można powiedzieć. Dopiero wówczas zaczęłam powątpiewać w to, w co dotąd wierzyłam. Tamci, co stali i nie wpuszczali, czy zagradzali drogę dla dzieci do kościoła, to przeważnie robili to tylko dlatego, że dla nich powiedziano. Za czasów terroru stalinowskiego sformował się taki typ człowieka, no, to na Zachodzie i w Polsce, zdaje się, nazywają homo sovieticus. Z mojego punktu widzenia, to wszyscy, co przeszli przez ten okres, w tym lub mniejszym stopniu, kto więcej, kto mniej, ale w jakim stopniu są homo sovieticus. I wszystkie nauczyciele, wśród tych, co zagradzali drogę, nieraz byli ludzie w duszy wierzący. Był sąd nad tamtą panią, karał, dali jej karę i ona wyjechała do Polski. Teraz trzeba leczyć na nerwy. Teraz trzeba się leczyć na nerwy. Tak, nie wiem dlaczego. Coś tak, coś to zdenerwuje się zaraz, Nie, to o tamtym nie myślę. W tamtych czasach przestałam myśleć.